Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mzilobuno ndi programu inanso sabata ino ya The Hot Current. Iyi ndi programu imene timanena mwa chuchuchu, timanena ndithu mwa chindunji nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Kotero kuti ino amene mukutionera kuno ku Malawi and around the world tikulandireni. Sindili ndekha ndi andevu zamwayi. Ndimafuna ndikumbukire nzimayi uja pa tsiku lowerenga masankho. Adazitembenuza ndevuzi. Adati ndevuzi atsoka. Amayi munyenyembe ndachipomba munyenyembe. Adakondwa kwambiri. Adakondwa kwambiri mayi. Mwakumbukira mayi munyenyembe? Kwambiri. Meza majira nena kwatira bale anu kalonga. Ezone. Koma munyenyembe kwa mavuto. Alipo mavuto ya. Alembi alipo mpano, alembi. Alembi alipo mpano. Ndimadusa malo ena lero. Yeah. Ndiye basazi bambwena nafasa pena pake basana kwamba alembi da. Ndimeona ngati laulemu. Sana nija mda ada kubatsana. Kwa wanga msumiso. Apango mbele bizina lulida jolula kudali. Kwa ade bwino ndani mukoma. Na judge ena anapeleka na judge. Osati uchenia jeno wina wake jeno wankondo. Yeah. Ya judge. Kwa namba uri ndi jeno na judge. Na judge. Ndankani natu kuti pangombe pali mavwena ake. Amati kulukuma ngombe matakufa. So alembi ndi mapangombe. Mungasankhelita. Then the alphabetical order. Alembi no? Awona alembi. It doesn't matter. It doesn't matter. La alembi ndi kudemata. Ndimaina amuhoti kalenda. Ndimaina amuhoti kalenda. Utatani ama account. Chifai no safira patali. Jaiko ba. Jaiko. Zulu wanja. Basi jaiko. Banda kali pano ba for now. For now jaiko ndi basi. Mukatero ndiye ine mtima zi. Kufunika kwake kwa program amenewa. Tiambe ndi inu alembi. Ndikotani chifatima chita funso ili ndila mphamvu kwambiri limagwedeza chikumbumtima cha munthu. Why is it important bwezi muone na mpira bwana ulisera chani yusera Arsenal ndi Newcastle chifaa wamakonda mpira awaso amakonda timona limodzi acha bwino bwezi muone na mpira kwambiri koma tabwera pano kuti tilankhule kufika kweke nkotani inu alembi kufunikira kwa program iyi makamaka nthawi ino ndionera kuti amalawiwa tungoakumbusa kuti zichati nkanena zija maka ino asogoleri ndi ziro zapherezerazi chifukwa palibe chimene sichinachitike chimene chachitika chimene ife sitinakambe zoona programu imodzi imene imagawidwa malangizo kwa asogoleri ndi ino michizungu chimene mmakonda nonse awiri ino mmakote mati speaking truth to power. Speaking truth to power. Chizungu cha mphamvu. Champhamvu. So iyi ndi program imene timavala ukazi wotche ndikumayankhula on behalf of the people of Malawi. Chifukwa iwo sangathe kupeza platform ngati ino. Ndife timawayankhulira. Koma timayankhula zimenezi mozichepesa. Knowing kuti sifeyo ndi oziwa kwambiri ayi. Koma knowing kuti tili ndi anthu amene amatinong'oneza. Tili ndi experience ina through our kunchito kuno komanso anthu amene timakhala nawo komanso anthu amene amatiyankhula kuti experience imeneyo tizitha kuyika pamodzi ndi kupereka uphungu kwa iwo amene ali kusogoleri komanso kulira kwa Malawi kuti kuzimveka kwa asogoleri through this program. We try to stand for the cries for the tears of Malawians kuti ifeyo tizayankhulira. Ndiye kufunikira kwake nkonera kuti programu iyi njomanga dziko njothandizira asogoleri kuti dzikoli lizipita chitsogolo. Funso lomwero. Yes. Funso la mphamvu. Ndi funso la mphamvu atsogoleri. Chifukwa kuti wayana wanena bwino kwambiri kuti olo munthu atangoti ayambe kuonera ma hot current a 2020 kumaonera kumasunthanawo kuzafika 2025 ndi kuzafunsana anthu kuti kodi ndi chani chimene sidauzidwe chimene timayina tiuzidwe koma sitinauzidwe ndi chani akhoza kupeza kuti zambiri tidalankhula m'malo mwa Malawi andi pa nthawi imene anthu ali timamena kunena papa sitimachedwa kwambiri ndi anthu amene ali kunja kwa boma chifukwa sikumene kuli misonkho misonkho imakhala kubomako ndipo funa kuteteza misonkho ya Malawi timalankhula kwambiri ndi amene ali kuboma
kuti inu amene muli kubomawo amene madya misonkho ya Malawi inuyo tinaona mawu ake ndokuti mwagwirizana ndi Malawi izi zili kuti sizikutheka zina zifukwa zimene sizakuthekera ndi izi ena sangakuuzeni fe timabwera pano kusapereka uphungu wa ulere kuti mwina nkhanira muli nazo pafupi kwambiri nkhanira zanu ndi izi nkhanira nkhanira nechitumbuka something different si kutanthauzaso chiujeni chichani chija kuti panja chinkhanira ndi chichani timati chikrab so pena chifukwa chokuti timakhala kuti mwina tikumva zinthu kuchokera kwa anthu ambirimbiri timapezeka mwina tabayizika ndi sitikudziwa kuti kodi tingakonze pati so ife tikunati timabwera kuzanena kuti apa uyu kupatula kunena zolakwikazo nkumanenaso kuti ena amene akulakwitsa ndi akuti tayang'anani mu kabinetimo tayang'anani anthu amene akuzungulirani kapena mwina pakadafika pochitotchula mayina kapena zikadathandiza komano tikadafika pochitotchula mayina kuti kodi awowawo mukwasungiranji. But implicitly we have been mentioning names. Yes. Timakamba for example za mavuto aku Ministry of Finance. Ndiye timakamba aso pano ndimakumbukira tinakamba ata achithola atasankhidwa khala Minister of Finance makumbukira tinapanga atitu ya usiku program mpaka natukumanena kuti yayi koma khala ngati munthu zolankhula zake sizikulemerera ayi abwere the state president asayankhule anali kunja and he came back atapanga devalue. Yes. So there were moments amene tinachita kutchula mayina pano takhalapo tikumatchula ndi tuma ministries ena ndi ena koma sikuti tinabwera pano tingabwere pano nkumazanena kuti daily tisangotchula apana they take them personal koma tikamanena kuti government machinery tikamanena kuti for example kwa agriculture zinthu kuyenda anthu azithaso kudziwa zonena kuti I'm responsible for that ministry nimagwira kumeneko mpaka na tizichita kutchula mpaka dzina la kusukulu kapena dzina la pakati hayi koma otherwise we have tried and there have been some cases where we have literally mentioned names. Yes, no anena bwino chimene angawa kuti Brian si pamafunika pena mpaka nakuchiti kunaona kuti ndi uyuyu koma anthu amatha kungopereka zitsanzo kuti taona ngati mene ku agriculture kuti ku agriculture tiziphonya yayipika ngati kufunika kuti kuchitike chani kuti tione kuti kumene kusiku kuyenda ku nyumba yachifumu kodi anthu ena achita kupanga zinthu tibanena pano kuti anthu achite kupanga chinthu cha mtundu wanji kuti muone kuti anthu enawa sakundithandiza nde pano mpamene anthu ambano mafuna mamenyana chani mpaka zibakira mpaka makholingo akuti nanga yusina anthu amene wawa mkwiyo umene uwu akuti usalero chifukwa chani chifukwa chokuti adalibe mwina malo kuti akanatha kuutusa mkwiyo they were never given an opportunity because paka nakhala kuti mwina kumano umene unachitika apapawo ona kuti tisanzikanewo unakhala kuti umachitika kumana kuti ndiuzeniko zina zimene sindidziwa pamudzi pano ndikukhulupirira kuti kunakhala nani aziwindi umene kuchako bweza kumauza mabwalawo kuti mwachita bwino mwatipasa mpata akuti sakutipangira zinthu bwino komano nthawi zambiri anthufe timakoma polowa chikumbundi machimazatipezanso potuluka in between mpamene pamavuta zinthu apo fa anthu ambiri timalowa ndi nthungululu kena kanyimbo yamba tifuta kuvina mamuti tiziwe kuti iyi yavuta kuvina tiyisiye kakamira mwangovina yomweyo 2020 alembi anthu adachita kuthamangitsa DPP sitikuifuna DPP sitikuifuna ndipo awa kuyankhula kwawo kubama wanu kudayimbidwa nyimbo thungululu yes tuchotsa apita mutharika abwere achakwera chavuta nchiyani koma mudatisana fika umenewo ndi mmene anthu avotera what message imene afuna kuchita communicate amalawi amalawi ali ndi mawu ayankhula kwambiri amalawi ayankhula pa masankho kwambiri ndipo kaya amaletsedwa mademo kaya amaletsedwa chani amangonoti okay tsiku lathu likubwera tidzalankhula ndikubwira ziphunzitsaji amata kuti akachita kademo kang'onong'ono adathibula mwene ndi adangoti okay chabwino tsiku lathu likubwera tidzalankhula zona kwambiri alankhula motani amalawi what message are they trying to communicate apapa ndedi nachita kulemba notes nachita kulemba notes ndati wina wakumva amve asazaniro sitina sanje bwino chayana alembi wayamba kwabwere alembi chayana choyamba Brian there was
loss of trust. Mavota ajokaona amene ayendera kuonesa loss of trust to govern the country in the interest of Malawians. Kuti anthu ataya chikhulupiriro chonena kuti inuyo kangati zoti mungatilamulire pazofuna zathu nkutifikisa mwina malo amene tifuna kufika ngati dziko loss of trust. Inuyo I think simungatithandize. Kumbukirani siku lovota anthu ena analipa nsewu kuyang'ana mafuta siku lovota. Now you really think munthu amene yoyo achoke pene pacha akavotere? You remember kuti munthawi yomalizira zinthu zimene zimachitika even anthu tinkanena apa kuti I think timanena outside the microphone tunena to olo simungangobwereka olo pena pake olo mafuta kandi pena pake kuti just to mitigate for this crucial period. Anthu tu ayankhula kuti ngakhale mula mtundu wathu koma ngati simukuti pasa zoyenerera ngati asogolere muzinga. Anthu ayankhula thengo amenewo kuti ngati mmaona ngati kuti mwina ku central region kuno ndikwanu ife ndabale anu gule timavina limodzi koma ngati izizi mupitirize kapena mene mwapangiramo bwanji mukapumule tikepo pena. Uthenga umenewo. Uthenga wina anthu ayankhula kunena kuti tatopa ndi kukwera mtengo kwa zinthu, tatopa ndi kusowa mafuta, tatopa ndi kusapezeka kwa forex, tatopa ndi kumamva ndithu kuti asogolere momwe tithandiza iwowo khala ngati akulemeresa matumba awo ndi mimba zawo. Amalawi itu ayankhula kunena kuti inu mudalowa ngati amodzi. Chifatu tikumbukiretu kuti MCP sinalowe yokha, inalowa ngati tonse alliance, analowa ndazi nzawo. And you remember we talked about this ku Mbalachanda. Kumbalachanda kuti yes. MCP asayiwale yes. kuti okha sangamwetse. Yes. So what people have literally said is inutu sina kusankheni panoka. Tinasankha limodzi ndi anzanu aja. And chifukwa cha zimene zinachitika ku Chamboma ena anachosedwa zinachitika zambiri kuti dziwa Malawi. Basically what Malawians have said is no, you don't think kuti panoka inuyo ndamene tikufuna kuti muyendese chinthuchi because on your own you have failed to deliver the promises that Malawians you gave them. Chifukwa anthu anawauza Malawi zambiri, anawauza kuti kupasani zakuti zimene sizinachitike. Kanani uja amakhala promised uja Malawi sana kafikepo and they have been bored. Kukenani Malawi sana kafike and people have been bored. Koma tonse inalonjeza Kanani. Yeah, they promised. Yes. And so for me ndikuza ndikunena kuti Amalawi ananena uthenga onena kuti tatopa, enough is enough. Ndi zimene zatuluka apa, enough is enough. Ino andevuza mai. Yes, bambwanga. Mugwirizana nawo bwanji kapena kutsutsana nawo bwanji alembi athu madzulo ano. Ndikugwirizana nawo kwathunthu. Amalawi aonesa anthu kuti osamapangira zoloweza. Chifukwa zambiri anthu amapanga zoloweza. Iyayi mbali yakuti zimenda mwakuti. Ndi amati mbali yakuti zimenda bwanji, zimenda mwakuti. Modi ife mwatipangira kali chisankho kuti popeza ife timachokera mbali yakuti. Expand on that. Sendokumvetsetsani. Andale amaona ngati kuti uku amavotera awa olozitani. Ongati kuli Longwe for example. Yes, for Central Region. Okay, Central Region yonse ndi MCP. Amatero maganiza kuti yes sizingatheke. Talembetsa 3 million. Yes, ndekuti tikangotene ndi anthu achamango kumveserani and pamene Francis akusokoneza chitsulo china chake chinazima ku transmitter ndiye tinasira akutuza kuti inu zanu zinamveka koma inu kuyankha funso lomwelo ndi uthenga wanji umene Amalawi aphunzira apereka. Ine msanga ndikanena kuti Amalawi aonesa kuti musamatenge zolowezayi kuti pokuti kumpoto ndi kwa swing ya kumpoto anapezeka kuti malo ambiri ndithu sikudali swing isoyi adapanga chiganizo zimapezeka mwina pa MP
anthu amapereka maganizo ena komano panachitika chimvano china chake pa president ipo kuti anthu amaonesesa kuti ayi na pa president pati kupereka ku DPP. So even ku central region pita ma district ngati Salima you could see kuti iya ndithu anthu akusalima ukatengera chisankho cha 2020 mmene kujaku ndi kuti kudali tonse idatenga kumene kujaku mfungu wonse. Yes, MCP ndi tonse angasadali ndi tonse of course amavotera MCP komano under MCP kudali tonse adatenga konse kuja koma panopa you can see how they voted, and if that does not tell you a story then I don't know what will tell you a story. What happened to pakati ndi mavoti 3 million analipompo mavoti komano wina kale 3.2 mavoti analipompo achigawo cha pakati alembetsa kwambiri kuposa chigawo china chilicho amatero anthu misonkhano inde komano mutati muoneti andi ngati munapanga ujeni mukumbukira tikuonesa dashboard inazanali tayikumbukire nambalayi then muzafanizire ndi kumwera muone ma percentages mmene MCP mawinira central region. Ine ndakhala ndikumaona ma trends amene ajawo MCP yes mawina central region koma si mawina ndi ma margins akuluakulu ngati baiba jaba ukaitenga central yes natenga 65% central region yonse put together achakwera anapezako 65% amuthalika mabwera 25%. Kubwera kumwera kunoko Eugene DPP natenga 88.9%, ajakula mabwera 3%. Now you see those margins. It means kuti for them even ngakhale yes anzawo mwina maona kuti chipani chichili very strong kupakati koma even pakatipo anthu ena samakhutisidwa kuti mwapanga zotheka kuti ma numbers amene amakhala nthawi zambiri amapanga amakhala 60 chakutaja kuti akwere. So mwachidule anthu sanakhutisidwe kuti adalandira zimene amafuna pachifukwa chaichi adaonesa kusakhutira kwawo pochosa voti yawo kumeneku kupitisa kumene amaona ngati kuti kukhoza kuwathandiza. Ndi mene zimayendera Brian. If I give you my vote today, I'm giving you on trust kuti zimene tagwirizana mundipase. Ngati simunandipase ndakubwera achunga amene akukhanga tawo ndi Iranda imeneyi ndipereka uko. Nanga sakati boma lomweli. Ndiye kampeni yoto. Ndiye kampeni yo? Kampeni nanga chifukwa panali nkhani yonena kuti boma lomweli. Ndiye kampeni yo. Kampeni timayankhula zambiri zozichemerera tawina kale pofika. Aliyese pofika pa 17 to maka president. Wina. Pa 17 September bwana president ndinu. President eti manena nthawi zonse koma akhala mmodzi. Andi chinthu chimodzi chimene chinandipanga ine chinandisuntha kwambiri ndoti ambiri aife sitingakhulupirira kuti imene ikhala straight win. Ndikona ngati chitarano kuti tibweraso tizakonyeso koma ayi ndithu amalawi adangofuna kuti tithane naso anangonaso ka economy kaso ya sikagwira kuti tiponyeso kawiri so tingothana pakamozi ndi abwana inangothana ndi pakamozi 56%. Anthu tukamba pano manja ali nkhosi kuti sha chandiluma njani manja ali nkhosi. Yes komano amalawi alankhula. Tibwera ku DPP posachedwa apa. MCP chinavuta ndi chani achunga? Ine ndiyambiraso kumpacha Patons Alliance. MCP mukakhala, if you are being honest, you lost something mene munachitira treat anzanu chifukwa amalawi ananena kuti pitani mukagwire ntchito limodzi. That crack meant kuti anthu ena munayamba kusiyana nawo. Mwambo wa memo. Anthu ena amene anasonkha nawo they no longer felt that they were part of government. Nanga si memo wina amabweretsa ufa wina amabweretsa mchere wina nkhuni ndiye ikapsha sunganene kuti ndija ine ndi abale anga nabwesa ufa ndini. Nkhuni zisasaone zizifunika. So so that's number one. Number two, kusamva anthu akakuza ndi chimene chimachitika. Siwonse ena amalipo mwina amatha kumva koma kunena zoona generally panali ngati kakacha ka impunity kosafuna kumva malangizo. Kumbukirani. Do you have an example? An example, yes. Mukumbukira anthu tukumakamba zokonza chuma. Ena manena that we'll fix it the MCP way. You know, that's a very proud statement. We'll fix it. In other words, we're not going to fix your way. We're not going to take necessarily your nzeru zanu zomwe mukunenazo. Ife tipeza njira yathu. Now njira yanu yosi kuteka.
kwacha is not stable. So we could Chuma sosisa. Sosisa. Brian, That was the MCP way. No, it was. Yeah, that was the it MCP. was. But the way it was being said, it's almost like, don't worry, tipanga njira yatu. Okay. Okay. We are all Malawians, and if fair to kunena kuti, taisaniza kuti, no, we do it our own way. Don't hama kusira, no, do it your own way. China, ndimawa amene ndi manena. Ngati Malawi ndi munthu mmodzi amene safuna kuzikweza. I tell you, if you're going to be proud, or even this government, if you're going to be penapaki umazionesa ngati Malawi ndi anthu amodzi amene sachedwa kuthana ndi munthu. Now, mawaja onena kuti msipiwe boma ndilomweli, bola DPP linachoka. Now, wina afune ola asafune. Now, ndifuna muone mawa kuti bola DPP linachoka. Do you know really what that means? Munthu akunena kuti apapa zinthu sizikuyenda bwino, mitengo ya zinthu zikukwera, bola DPP linachoka. You know what that means? We don't care about that as long as we got what we wanted. As long as ifeyo chimene timafunacho chinatheka. Basi zinazo tibe nazo ntchito ndi mawu otonza amenewo. Ndipo Malawi they took that very seriously. Chinthu china MCP mmwemo tinene zoona, indecision on the part of the leader also cost them. And I'm saying this with much love. Achakwera generally amaoneka a gentleman. Koma tinene zoona, position imene ya president imafunika, you just have to be decisive. You just have, you can't be saying mupita kumasankho ndikumanena kuti izitu decision imene inapanga mwezi wakuti koma to mpaka lero sanaike tuchekongwana anthu sanapange. You're the president. You can't be saying kunena kuti wakuti kubongwera kuti mukumbukira kunali directive imene apereka wamkulu wanokuma achoke within 48 hours anachoka. That's directive from the president, literally defied in broad daylight. A president amaoneka ngati kuti anthu mati kodi apa uyu bwanje uyu mpaka ena ndizachosa tikaza wina. Are you sure? So nthawi zina indecision imene yoyo imawapangisa Malawi kumaona koma are we safe? Where are we going? So ndikunena mawawo mwachikondi kunena kuti ngati kwa MCP kosimauzana mawa amenewa ndiye kuti mukulakwisa, because indecision ndi chinthu chimodzi chimene Amalawi amachita ndaula on the part of your leader, and that unfortunately imachita affect government yonse mene kuyendesera zinthu. Nimalize motere, intraparty democracy kukangana kwanu chipaniwo sizinakuthandizeni ayi. Munatenga nthawi ndithu kujokodolana kukokana. Now when you look at anthu kungoona kuti kodi anthu amenewo kuminyana kwayi kumeneko apana Anthu apana bwanji mwina akapumule kaye panja mulowe anzawo apana nyamatawo. Pamaonekeratu ndithu kuti kukokana and ma effort amene ajawo, you know what, amachita derail government agenda ya development. Titaponya voti ino ndine tinakwera ndege pachileka pa 16 September. And I don't know if you noticed, titangotera nyamata wina amene anali 3 rows from us anayimba phone kwa akazake, and we have never talked about this. We are talking it for the first time. Kamtsikana yanali violent kayamati ndani kodi we violent, and that was 22 minutes to 4. To 4. Kodi waenda bwanji kwa kaponya mavoti ndakuza kuti MCP yaitu iwe ngati banja usuku lifuna iweyo uje you remember? And we all laughed. What made people kudana ndi MCP in that way? For me siningani kuti what made people kudana ndi MCP komano MCP nadana jani ndi anthu. Because it was them. The other way. It was all up and another MCP. Amwine ngati pali boma limene nalowa ndi goodwill. Let's be honest. Sinaonepo ine anthu pa 20 kunani mujani munani mu July imene 20 July 2020. Yes, I think it was by 20 July 2020. Yes. Amwina anthu anavina ma street mwina 2 nights akutero akusangalala anthu kuti I think tiona kusintha chifukwa anthu ankati akaona combination ya chakwera ndikuzaona ya malemu chilima alesa ankaona ngati kuti I think ndi deadly combination imene tiona zinthu zonse sinazioneko. So anali anthu okuti even zimachedwa zinthu zawo kuti ayambe akuti amachosa kai zinthu kuti ayike kai ma foundation anthu amati atendidikire
kila kanauza anati akuluakulu kuti udikirira chani mene masipuni ndiyambira wamba zona mapoto kwiche akutuluka chani kutuluka ku kitchen koma bwana ku kitchen sikubwera kanthu ukabwera kachinthu kathemba kuti ayi mapoto akumamveka akuluakulu kuti akusukidwa koma kubwera kathemba kuti sitiphika kuchambo. I hope you understand what I'm saying. Kumene anthu timadikirira zikulu zoti zituka ku kitchen kumene kunali a president ndi timu yawo akuphika zinthu. Koma kumaduka chinthu mapeza kuti kwatuka kausipa. Ndio madaba kuti che jumbo chili pacho. Kuchita you understand? So chief ine ndikunena andizokokana ukhazi ine sinazionepo kuti anthu muli mboma. Zona. Ne mapezeka kuti you can actually see uyu mama danana ndi uyu anthu amboma timaziona kwambiri zimene ziziko opposition kuti chimene chimabwesa pamodzi kekeja palibe ndi anthu amba kupondana kuyambana but here are the people that are running the affairs of the government on behalf of Malawians. Koma chief even nthawi ya campaign pana anthu ena ake amanena kuti pa MP mvotere ine pa president muonapo anthu ali kuboma wamboma. yes anthu amanena choncho you understand just because kuti running mate anali munthu oti sadankonde ndena zidapweteka kuti basi tife can you imagine chief and Brian I'm saying this kuti mukakhala basi you have yourselves to blame. Mukoza kufuna kuti muname kuti chani komano good is not good enough when better is an option. Simunapasa Malawi zimene amayembekezera simunapasa Malawi imene amafunira zinthumo koma tikakuuzani mani akuti mukuzwa chimene mukuchita tikukonza zinthu. Chief sungakonze chinthu ulendo wonse no kukonza chinthu umakonza ndicho linga tinyamuke tikamaliza tikakonza chinthu tinyamuke chief sitingakhale 5 years tungokonzayo uyuyu uza mkaza kai kuti ngati banja ulifuna it just shows you akuti kodi wavota bwanji mwini MCP twai iwe tu violate ngati banja ulifuna andi kada alawa kada atani whatever komano zungoonesa kuti anthu adafika nayo po wawida mtima mukumbukira manena if you allow me kuti yeah, please. Do you know how much 5 years can change? Yeah. 2020 and numakonda kuiza chisanzo chimene chichi 2020 amthalika akuchokera kumwera kunoko akubwera kulilongwe adadusa ku bypass anthu akukuiza anadusa ku anthu umaseka akudusa yozemba ku bypass akudusa zozemba nthawi imene ndio kuti tonse pamene popo ikuyenda munkaka bwana ikuyenda munkaka tonse anthu akoti basi tikangona tonse nde kuti ife akuchita kukhangata akuponda mabingu atonse akuponda mabingu kuti koma ndeko kubwera zimafana zozuwa kusatani kuzakonza zinthu amwene mafana sakuziwa chimene kuchita masipana landi ananyamula chief mapopo chani zabwera zimafana zikonza chani zimanga mapaipi maziti mwapano mimi zambira kuchukuchu panopa anthu atazazindikira kuti no guys tadikira guys ndi maplambalada tu waisi wewe tu maplambalada koma munthu yemwe atanachira semekani kati mwawiri kai ifana yo kuti namiza huyo chief anafika pamene pamama yes ndikusapezeka no munthu ujana dana naye kujanguza nawo man I think ife tinadana ndi munthu imwe nsanga ezona you understand yes, timayembekezera zimene sitinalandire ndeti bwerereso kwa munthu yemwe kujayo this is what they are communicating and guys are you sure you are surprised kuti Malawi apangamena pangira mukaona inuyo mene mapangira awa kambapo za speed abwana ine ni manena kuti bili mankwe kucha amaenda chonjija chief pakauti pali bobo kuyasa chira bwana amathamanga uja bili mankwe uja chief amatena amaziwa kuti pano pampa bobo amathamanga yoni koma chira likamapya amathamanga amene ujayi sitingamangotene daily kumangotene 5 years bwana si nthawi yayitali Amalawi amakupasa 5 years kuti akuyese ngati sana kukhutisidwa ndi 5 years akujosa bwana akakhutisidwa akupasa for another 5 years china chimene anthu amakamba ndi kudzikonda inu munanena mwenepo you say you use the word proud they were proud komanso kusankhana mitundu lidali vuto lalikulu ndi boma lapitali of course government inaliyo sema zivanga defend kuti muona cabinet mathumu muli awo kumpoto muli awo ku south koma what came very clear is kuti makamenti masatira chaka chomaliza yomapita kumasango they wanted to consolidate power and you could tell kunena kuti anthu achigawo chapakati
makana even ndipereka chisanzo cha azibusa ngakhale azibusa mkaamva achigawo chapakati mipingo ina ngati CCP for example Nkoma Synod amati akamayankhula akamalalikira kumachita kumva kunena kuti akualozera tu anthu kuti avotere wawo and basis yake yomaona ndithu kuti ndionkera chakumtundutunduku kuti wathu mafumu ena kumachita kumayankhula misonkhano kuti ndi nthawi yathu. So in terms of my appointments anthu alemba ndithu kuonesa kuti nduna kuti nali kwakuti muonabe kuti majority share in a central region sitinganamizane majority share was central region. Zimene zozo to an extent zimakambidwa ngakhale nthawi ya campaign anthu amadandaula ndi kwambiri anthu aku south amayiona boma la MCP ngati boma limene iwo linataya kwambiri. Okay. And not just in terms of appointments but even in terms of chitukuko. Kumbukirani kuti anthu aku south anachita sosafa kwambiri ndi izi za government directive yokuti makampani apite chigawo chapakati kulilongwe, and that affected the economy of the southern region. Inu mnakamba kuti mpaka na machalichi azibusa madandaula chakhumi chinachepa. Now zimene zichazo anthu amsamaone ngati kuti anthu amazitenga lightly. Anthu ona kuti mwina poyamba analogawanikana amazabwera limodzi nkuzanena kuti no this is enough. Mukutipweteka. And Wayana sorry please. Sikuti anthu amaona kuti boma likuchosa makampani nake kubwisa ku capital. Because pamene popo ndezimvesana anthu amaona kuti boma likupanga izi ndi boma liti. Okay. Boma limene limaziona ngati kuti ilolo ndilochokera chigawo chapakati. So likutenga zinthu zonse zabwino kuti zibwere pa chigawo chapakati for the benefit of all. So it is zinthu ngati zimene zozo zimene anthu mumaina musanapange chiganizo muziunikira kodi ichichi chioneka bwanji maso mwa anthu achitanthauzira bwanji chinthu chimene chichi. Even mutakhala kuti chinthu chimene mufuna mpangecho ndi chabwino, but you need to understand the implications of a decision that it didn't look good. It didn't look good. Yeah. The same way I remember nthawi ya DPP sanapite mena nkakamba zokuti afuna amange stadium kumwera. You remember? Yes. Amange mast kumwera. Anthu sankaona kuti akubweretsa chituko kumwera. Amona ngati mukukokera china chilichonse kumwera. So tiziphunzira. Pamene pachapa nangofuna ndochezeba ipa. Even master of ceremony omwewo. Master of ceremony inu mapanga MC kuti government functions. Okay. Ukapita kumpoto the thinking was kuti wina wake wa kumpoto apangako akabwera kuno kuna lali na Deus Sandra Mundanda achitipo pana sana alemba no munthu wandi. You don't do that. Because mafuna ugawana. I'm just giving an example. Kuti imagine wina wakade khala pansi kuti basi ino tingolemba watu that preference. Administrative preference. Koma tinene zoona kuti analipo anthu ena amene anayamba kuzoona zonena kuti iwo boma ndilawo and anthu ena nkumaona ngati kuti boma silathu ayi. So I hope kuti zimene tikunenazi amalai Congress Party makamaka musazitengere ngati kuti agundika sopano atuma makuti ayi, and that is why politicians keep failing. Yes. That is tamaonani uphungu with sober minds and akumana ndi anthu ambiri during this election period amene anena kuti koma inu nde malangiza anyamata malangizo wande malangiza. So apapa tungokulangizani kuti tapita mukakhale pansi zomenya nazo ayi mukhale pansi reflect kaena namwapo muudikire kuti uchoke kaye muwa bisoba ndiye muone zimene tikukuzanizi chimodzi. That will be only chance. Otherwise anthu akudandaulani zimene mudziwe 16 September the reflection of the vote is kuti people were fed up. Anthu anakudandaulani ndipo anthu anakutoperani. Yeranso dachuluka jera. Yes. Iwe wemwe uchite supply kanchani, iwe wemwe upike za kunsonkhano, iwe wemwe mafuta kwa guli wemwe kuti ayi boma tusamatero awachite pang'ono and amakamba atizimene zokuboma. Ndipo allow me on that one. Yes. Unfortunately munthu adamwalira wambali mkandawire. Wambali mkandawire anali wa MCP. In fact he was in leadership ya MCP ngakhale samaonekera kwambiri. But I remember mchaka cha 2019 somewhere there anabwera kunyumba ndeti macheza ndamanduza unaona kuti ifeyo tikakalowa MCP what we want is tufuna ma technocrats ndamene azendese chinthuchi
chifukwa we understand kuti pali ntchito zina zimene angathe kuziyendesa ndi munthu amene anaphunzira ntchitozo. Now zimaphweka comes government kulowa mmene cabinet to ma politicians. Now I'm not saying kuti andalewo kuti onse panalibe okuthayayi koma makhala ntchito zina tizivomera kuti iyi Obanda can do it better than me. Tizivomera kuti Wanda can do this better than me. Ndi chimodzi chimene Malawi samatukukira because simafuna kupanga accept kuti for the sake of a common goal that one can do better in a tokalab. So you saw some people even within that cabinet takati kumabwera pano kunena kuti koma this cabinet ikuchita betray the president. Even mahewu omwewa mahewu kufuna munthu wina akagule mahewu ndikula ndi kuti ayi zonse simungapange nokha bwana. So panali anthu ena who were not supposed to be in cabinet in the first place. Panali anthu ena amene they have analepheresa ndi boma lija kuti ipange push forward and the first mwina iwo kuchipaniko adasonkha zambiri o kapena kuti mwina amadziwana ndi president kapena anthu ena amachita consider as being loyal kapena zomwe za mtundu koma alipo anthu ena amene trust me they have contributed magnificently to the loss of this government. Yes, ni manena kuti tsanzo mwakambapo za mahewu muone even mafuta kugula mafuta bwana kukangana mwene olokuti kwabwera anthu ndiye tiphike anthu adye koma tukakamira ndiphika ndikaphikira ku nyumba epitirizana ngapange choncho. We saw kuti in this government amwene anthu amapondana ukhaokha the sabotage imene ankaganiza ngati mwina imachokera kwina kwake imachokera mkati momwemo. Inu mukuziwa inu tinapangapo nthawi ina kuti masatira za government to government zimene timakamva tili kumafuta kumakati komatu zikuchokera kwanu komweko anthu kumatiuza ifeyo kuti izi zimene zikuchitika kunoko zovutavuta kuti mafuta asatsike zikuchokera ku Malawi kwanu komweko. Aulepheretsa kuti shipi itsitse komweko ndi ku Malawi kwanu komweko. Andipoisa opposition tinabwera pano tidauza president akachakwera kuti mafuta watu anyamatanu momwemo. You remember mfumu? Yes. Si opposition ichi adali amboma momwemo. That's just because kuti inu simukujapo ndekuti tose tivutike. Ifa yodi simukujapo you muvomera kuti Malawi yonse ino ivutike just because your interests are not safeguarded. How can you even sleep at night? Ungamagone bwanji we mazo kuti ndikusokoleza and somehow you still believed kuti mungapanga zonsezo kusokoleza muinabe kuti ndani inoyo. Abwana usuti etu. Siza magazi kuti pote banda inoyo ndi mfumu ndeulo mutipange ka mutitani magazi anu ngachifuna mfumu yo nthawi sama ichotsa yetu mfumu amachotsa izizi muzimvesisa kuti siza ufumu amalawo mafuna kuti munthu azichita deliver zina ufuna ngati simpanga deliver zibezo akuchotsani ndithu ndipo olo muti afuna kuti mutani ndinu nokha kuti munapasa Malawi zimene akufuna Malawi akuuza nokha kuti simunatipasa zimene tikufuna ndifo yake tikukuchotsani so panopa palibe obera mavoti kaya zawo zoyankhula bwana munthu akammenya akumanena ineyo chipakira chichi ndikuyang'ana mbali yawo kuitango chona ndende uyotu mase timamenyana zibhakira zimabwera kule so ukachina uchizemba china chikumenya chakuchosa mano so sipamalephera anthu kudandaula kuti apa patani koma the truth of the matter is Amalawi anatopa ndimafuna tilowere we should be fair tichite break serious enterprise tikabwerera tili nawo mawu a DPP mina kulowa mnauso tili nawo mawu nde ino a DPP senderani tili nawo mawu a DPP senderani tili nawo mawu tifasi koyamba kana DPP tiyankhulane chonde kusanani osamba mankhwalaja panopo akusamba simakamba za mambo amene avutikira apapamu azipezeka kuti alowe kumpanda kukuje kunyamba ndi ujana ana makwiya panja sindikulowa ine ndamenda futi kundikaniza kulowa lero DPP tili nanu mawu a DPP bwerani tili nanu mawu akuti patsira program we ndi a serious enterprise program ya the hot current muno ndi chitsulo cha moto matentha muno chitsulo cha moto ukachiyandikira chimakusupula mbete mabwera madusa kamphepo muno airport ndiyo yaka and we will continue that's what we do zona ndipo musapusisike musapusisika Malawi ntchito itigwira muona ndina mbele tikudikiraniso achite bwanji zinthu zawo a DPP
tiyambire ndino mfumu amfumu a DPP ndi auze mawu awa asayambire pamene anasira paja sababwino pale sadasire pabwinoyi adasiya ataopseza Malawi atapanga zinthu kusaweruzika akusamva ankazikuguda pa mtima nawonso chi DPP nchi system chanja anthu akumati zizi sili ku arrogance executive arrogance kukula mtima chife akauza anthu osamva kudelera musayambire pamene paja Amalawi akukhulupiriranisoni ataona kuti chabwino inuyo simene simachite bwino adaganiza kuti alowere DPP bedere ndi anana kuti DPP bedere DPP bedere ndi abwere bedere wansi yankazi uyu chifukwa chokuti mwina amangokoza say that again wansi yankazi uyu amakoza pogona okay ndi akwakwatira wina uyu ndi achita kuzivisirana ndo mazati abora ndibwerere kwawo koza uja nkampirira ndikachapa koma uyu mpana uchita kuzuna nge zona mukuimva nkhani kukumva na mfumu ine ndimakumva ndi bwino kapena mwina awasama kumva ndi bwino ine koma ndimakumva ndi bwino kubwerera ndithu kuti wokoza uja betere awa iya sinkwanitsa so kodi tichani chimene mupange Amalawi ena sadakuvotereni zimene zimumvesese ali ndi mantha mukuyenera kuti inuyo mubwere kuonesa kuti inuyo mukulamulira wina aliyense wokuvoterani ndi osakuvoterani amene aphwanya malamulo akwena daope koma pamene anthu ena ake don't just victimize the people just because anthu amenewo ndachipani chosiyana ndi inuyo no koma amene mukumbuka amene tinapita ku press briefing amanena kuti pala anthu ena ake akulipirana zinthu pano akupanga zinthu zakuti andidafunsa I think ifunso limene kuna kuti kodi pamene tinkasintha malamulo athu kuti tikasankha president tizimulumbirisa patadusa masiku 7 tizitani masiku 7 amene wawa I think we needed more guidance on that chifukwa macheka akuthamanga tu macheka exactly macheka akuthamanga anthu akuchita zinthu pamene papa pamaine akukhala kuti pamaine even stop order a minute kuti munthu asapange transaction kaya ndi papara stato kuti mudikire kaye president alumbiritsidwe kaye munthu wokuti ukuchoka sungakhalenso ndi mphamvu zambiri zoti uzichita ama decisions ambiri monga anthu 7 days imene anthu angapatsani ma contract asati kupasana panali zina zonse zinalipiridwe mwina zina za dubious ndezikulipiridwa asangasanga atikadadikira kaye kuti tilipire sangasanga kuti akamabwera ena aja muzakhe kuti mwalipira mwina akukagwirizana so pamayenera kukhala dongosolo lokuti kodi 7 days imene tizipanga manage bwanji kuti anthu ena asatengere mwa Amalawi ambiri kupanda kwa yang'ana zimene akuchita atha kuononga zinthu ambiri wasaononga zinthu chifukwa choti timakhala titi kuwaona now apapa papereka ka opportunity kena kanje kuti anthu ena ake amene akudziwa kuti nakusintha kwa boma ine there is no way ningabwere ifani mapanga zandale chifukwa lipo anthu ena ake amapanga zandale ma system amene amagwira ntchito yake bwinobwino professional sikuyenera kukhala ndi nkhawa iliyonse koma ngati ukudziwa pasi pa mtima pako kuti ineyo ndakhala pamene ndakhalapa chifukwa kwa ndale wina akananena kuti wakuti akhale apa abwana anthu amene ajawa ndi amene akupanga zosokonezawo kutenga ichi ndeti mapempha kuti ngati muli ndi katundu wa boma amene mukusunga kabwezeni ndakakulembereni amene akulandi akatundu kuti mwabweza laptop mwabweza galimoto nde mukhale ndi chikalatacho kuti muzaonesa kuti zimene zisinabe ine chifukwa abweratu akupezani amanganapo tanthu I think fundo mwanena imene ndisadapite kumene mwamaliza ndamaliza mwati bwanji tabwereza ndanena kuti amene akusunga katundu wa boma zona uchita kudziwa kuti katundu uyu ngwa boma si wako uyu usantenge kuti pabwera boma lina nde uyu ngwanga afufuza kuti adziwe kuti kodi chakuti chili patili department munala anthu angati laptop ili ndi ndani chakuti chili ndi gali moto munali nazo zingati tengani mukabweze ndi akusayinireni kumakhala amene amakhala kandi woona za ogwira ntchito wechala makabweza umene kuja echala ndilembere kalata kuti ndabweza ichi ngati umboni wanga zonse nasunga kandi ndine kamera ndimajambula kumana kamera ndazabweza kalata ndi umboni kuti ndabweza ku state house ananga sikumveka anthu ena mpana kugumula masinki kakutani zosakhala ndisapaka umaita kudabwa kuti uli midzi chimene simunamvera kukwiya kuti basi tikupita nde basi tiluze tonse so tizilikonda dziko lathuli 5 years imene izibwerabwera sikuti yangobwera yapita ibweraso ikazungulira ibweraso ndi chimene mwaphwanya chija pena muzabweza mukubwererakonso izoso so can we love our country and can we respect zofuna za anthu at the same time tiyeni tikabweze katundu oti si wathu mwilangiza zotani DPP
ndifuna ndikambe nkhani ya nangozo. Nangozo ndi kuti simukunziwa nangozo. So nangozo ayi nangozo. So nangozo yatamvera ndikayani nanga nkhani mkuiziwa. So nangozo ndionena kuti achibale ake akumuuza kuti akamamuyitana pambali kumufunsa kunena kuti kumene amuna anuwa timamvera nkhani. Komanso ukhanga timuwawo timamva zonena kuti kubwera mma AM. Nthawi zina zimaoneka so ngati nkhope yanu imatupa amakumenya. Tanyamuka mwana wathu uzibwera. Ndiye nkaza kuti ayi. You know what? Ineyo bambo uyu china chilichonse chimachifuna pakhomo pano. Amandibasa. Chakudya chilipo, ana ma school fees, ndipo lokani ma unisafoni china chilichonse tili nacho. Kwinako ndikupemphera kuti asinthe. Kumene pano sindikuchoka. Because the basics zofuna za munthu uja kumwe wake the catered for. Munaona pa zibambo peno? Azibambo onena kuti sukuti then nangozo asiyela maliza so nkhani tonena kuti you find kuti anthu ena amatha kuona amazaona the bigger picture kuzanena kuti the basics are being taken care of. Okay. What this government needs to go is to make sure kunena kuti zokhumba za Malawi. Ndikanena Malawi sindunena tu anthu au kuntunda. Ndikunena even the basic Malawian, ordinary Malawian, azikhala kuti ali ndi chakudya, azikhala kuti akutha kukwanisa, moyo uzitha kutheka. Moyo kamatheka Malawi, vote ija campaign sivuta. It's not going to be difficult. So that's my first advice. My second advice is chonde musalole impunity. Musalole kuti pagulu panupo pakhale anthu ena amene azikavutisa ena chifukwa cha dzina la DPP. Ndipo ndinasangalala kwambiri kuti nditapita muli kulilongwe ndinazasogola bwere kuno Banda. Nditapitako ku nyumba ya Muthalika. Ndinacheza ndi asogoleri angapo ndithu achipani. Kuna Picha, Mwanamveka, Anamalomba, ndiyena. Mukuyankhula kwawo anthuwa amanena kuti ife sitifunanso munthu ona taziyenda ndi magamoto oti ana atati koma alibe msonkho. Apolisi otero muzamange. Ndeni mati wow, what a good start. Chifukwa anthu zimene ankadandaula ndi chipani cha DPP zinasake nayi ngati ziti zinali zimenezo. So DPP ikabwera ndi mtima onena kuti zakale zija impunity walakwisa trust me abalawa akonda. Number 3, implement your promises. Pali zinthu zonena kuti mwalonjeza ngati chipani. Hata apangira chakuti Amalawi apangira chakuti pitani mukakwanirise zimene mwalonjeza. Anzanuwa zavuta sonziti zimenezo. So pitani mukakwanise zimenezo. China kunali functional review ku DPP. Pamene amachoka mboma chipani chinakhala pansi and I should recommend DPP for that. I hope MCP they will borrow a leaf from that. Anakhala pansi ndikuona kuti tinkala kuisapati. Nde kunatuluka tuma recommendations kumeneko functional review. Just go back to my functional reviews, my recommendations. Go and look at those recommendations and implement them. Chinanso, prioritize quality and professionalism over loyalty. Takaonesesani kuti mukamaika anthu maudindo. Takaikeni anthu onena kuti athandiza adati. Kuti apushe chinthuchi ziko lilipite pasogolo. Kwa mkangoti uyu amazipenta kwambiri ande sizithandiza. Ndipo chomaliza kweni corruption. Corruption aliyesa kudziwa zonena kuti anthu akalowa mboma, anthu amakabwira ndalama, anthu amadya, anthu amaba. If you can just be seen kuti you are not tolerant to corruption, but also not just being seen. Manena kuti yes. Amene afuna kumera mimba. Ndiye simisonkho ya Malawi. Mimba inakamera. Abeze zinthu ziti. Anakamera ali ku opposition. Ngatade wa mimba. Akadamera ali ku opposition. Mimba isatuluke chifuna anthu alo amboma. So corruption. Corruption. Yeah, no, kwamaliza kumene kuti chonde. Anthu asitha kusiyanisa. Ndi anthu azinena kuti inde pali mavuto ena ndiyena koma boma ikuyesesa. Ikuyesesa nene mwina. Mamsaka msaka. Yeah. Kulowa mboma ndicho linga chokuti anthu amene analipo anatipanga nkhaza ndi tukabwezera tukapanga sizabwinoyo. Let's enter into government to koma wabandalama atsatidwe. Wabandalama atsatidwe. Indezi amene waphwanya waphwanya sinki
apezeke amene aphwanya malamulo nanena kale Yeah. there is no mercy for amene aphwanya Yeah. lamulo lipange koma osakhala kuti basi ino ndikufuna kuti ndikamvese kuwawa anthu ena ake amene amagwira ntchito zawo chifukwa already mutha kumamva kuti pala anthu ena kuti sadasankhidwe even ndi maudindo awo ambakale kupereka ma instructions. Can we do things the right way? Kuti mawa anthu asanene kuti musaopseze kuti mwayiona DPP ifa pali zinthu zina zimene anthu amati akanena amati izi mapanga ndi DPP aonesena amalawa kuti zimene zija munasintha simuzapangaso. You only do the right things and we push this country together. Ngati ana akwena kuti apite ku school ma secondary school nenani kuti mupanga liti zimenezo amalawi adziwe kuti ana athu atikulipira temu ino tizamba that has to be clear. Koma pempho nalo kuti musalowe ni mangawa satithandiza kalikonse it will never end. Mupanga choncho enaso azapha mitima azakudikiraniso kuti muchoke it will never end. Can we come to fix this country and move it forward? Ine ndimafuna nene kuti ndazindikiranso kuti nthawi zina anthu amadana ndi chipani olo kudana ndi mtsogoleri chifukwa cha anthu amene anzungulira mtsogoleri. And I think this is a very important point. Achakwera kuzokhala mavuto awo indecisiveness imene nayo wauza zinthu osachita koma anazunguliranso ndi anthu amene anthu samawakonda. Ukamamva fungo limene likuchoka ku chipani akumatchula anthu mayina akutaka kuti ndi amene atuluzitsa boma akutaka kuti ndi amene atichedwetsa. On both sides tidziona kuti kodi mtsogoleri amuzungulira ndi ndani ndizofunikira kwambiri chifukwa wina ndithu adakavota osandifota amadana ndi achakwera koma amadana ndi anthu amene azungulira achakwera kuti achakwale tione no zimezo ndizoona achakwale tione. And for president elect Professor Arthur Peter Mutharika, it's even tougher for him. Chifanira kuti ali panthu ena amene anawazungulira kwamba kale achakwera salo andale pomwe pa 2013 14 pena chisankho choyamba koma awawa remember he was president before and ali panthu ena amene anagwira nawo ntchito during that time ko opposition agwiraso nawo ntchito kumene kuja kunali chipani chachina zagawanika achina nakhuma ndi gulawo asanagwirizane koma anthu enawo they remained loyal. Panopo ndi awo anapanga kampeni mpaka pano wawina. Ndi chimene chimachitika pa umunthu umakhala ndi mbali yonena kuti yayi koma anthu awa have been loyal to me. No awa siningawatayi timatero eti ino achimwene siningakutayi tinali limodzi koma unfortunately enawo amakhala kuti makhalidwe awo amakhala kuti siyabwino. They are good as friends but not good for the running of government. Nzosiyana. So ngati mtsogoleri umayenera kuti udziwe zonena kuti okay uyu ndi nzanga ndithu ndipo anthu akumasula kumauza achimwene inu ndi nzanga koma pakuyendesa ichi bwanji tikepo awa inuyo ndiona mwina njira ina. So ineyo ndipemphedi kuti amene azungulira chifukwa zimene zichitika nzomwezo ena azinena kuti inu mabwera liti mambo amemuchi ife 5 years ndipo 6 years since 2019 when you think about it 6 years ife nali ku opposition takulukutika ife. So zinthu ngati zimenezo mfunde imene mwanena ndi amphamvu kwambiri. The people who surround the president sometimes they can be a big put off to the nation. And tazoona ndachakwera ndachakwera sankati khulupirira mbuyo musemo panopa unadi okha kuti kodi anthu adali ni mkwiye chonchi including anthu awo kuti amene ali chifukwa kuti ku polling center ku state house idavotera kuti apita Mutharika ndikusazoona kuli polling center mukaone malizatsi aja kuli polling center mkatikati muli school umene mucha idavotera ndi mkwiyo umene anthu anali nawo kuti anthu amene atuzungulira akutitere tiwani andi nisimukana kuti tiwana napo poweruka paja ndi pamene papa poweruka munthu amasunga mkwiyo wake ndipo siku lina lililonse munthu wina akamati every dog has its day olota mpanga mwantundu wanji siku nakamazayankhula. So ino a DPP zambiri zimene timakhati kwauza MCP ake sitimauza ifanda MCP timauza ifana ali kuboma sitimauza ifati madana nawo timauza ifati maukondani akuti pamene anthu ena akudzudzula munthu wina wanzeru amatengerapo amene akudzudzula chitsiru pamene tikudzudzula chitsiru wanzeru amatengerapo phunziro kuti ineyonso zimene zizi akundiwuzanso ineyo. So chonde amalawa ukhulupirirani tinanena kuti tinkanena kuti galimotoyi china chake chikulira mukumbukira yes and we were using it to my rhetorics in a very serious way.
bwatoli likumenya mphepo bwatoli bwana igali moto ikutuka usi kuwira andi kuyenda ndiye mazayima ano kuti siyendaso si yayimayi yaima tugamoto imayidira chinthu pasi singapitireswa kulambuye kuti mukugona bwatoli simukateya we used to no we did kunali miyambi yosiyana metaphor ndi zina zotero sogolera Banda. But to be fair fungo limene ndinalimva ku Nyambadwe akumakamba zonena kuti no we will not tolerate anthu kuti azunzanzawo yeno will not tolerate mpaka nakamba zonena kuti zozipentapenta sitikufuna zotero ndine tichita acknowledge ndi fungo labwino it's a good start abenipiri ananena it's a good start tasintha talapa ananena kuti tasintha ndetiona koma ngati sizikhala mmene akuyankhuliramo ayi it's a good start. I think anthu akakudzudzula ukabweraso anthu aziona kuti munthu amwana yamamva amalake ndomwe watu akhoza kutembenuka atsogoleri amalake ndomwewa ndipo akaona kuti niyo masintha muona mmene atakukondereni iso kuti muzingopita akhozochaya matema awiri muta kuchaya matema awiri koma mukamanena kamwe ikamanena china uku kumachita zinthu zina misalaini imene timaoneka kuti zimene kunena kamwa ndi zimene mukuchita inuyo sizikugwirizana kuti ndege itikafika yaphiri kodi kapteni ndi ndani matera bwanji munesana iwale I thought I would pali mukumbukira kunali chisankho cha primary mzipani ndi mmene muja andala anaenda na njomba kuzipani zonse unaenda na njomba siku lona chonadi linafika chifukwa zimene zinachitika maona ma independent nambala yawo nkhani tusina amene aja ndikuzane ambiri aja ndionera kuti andi mifunda andi mfunda wa DPP mfunda wa MCP chimene chimachitika ubanda nchonena kuti alipo ena mchipani amene amazimva mphamvu ndi amalowa kuma constituency anzawo chifukwa sadagwirizane pena pake ndi amati ndikakuonesa mpaka ndithu kumugwesa nzawo pa MP mpaka chipani panopo chalephera ku constituency kuli independent chifukwa iwo adayambana ndi munthu ndi afuna aonese mphamvu zawo za ku chipani kapena chuma chimene chinawo kuti amugwese ndale za usafi what has happened is zipani zija mwapezeka zonena mwachepesa mphamvu yanayo ku parliament how yata makamba za chitsanzo cha kapteni timalizire kwa ana kululana nthawi yathu yati acha kuti basi muzangopempha chinthu chimodzi kuti bwana Mokito muzimva asekretary general muzimva anthu samangokusana kuti angodana nawe especially on this place mozi atha kudana nawe I think you amadana koma 4 5 6 7 akachitana kuti utasengodana 50,000 akamakulankhulana anthu kuti ichi chisi chabwino kumamva mukamva nsanga nkukonza muzayenda nthungululu mukaumisa khosi mutazuzulidwa muzasweka palibenso kuonjezera kwina tisire pamenepo mzulo momwe amaliza bwino kwambiri oumitsa khosi atazuzulidwa asweka ndipo masankhowa tili nawonso ena 5 years ndiye tikhalirane bwino tizimva masankhowa alipo 5 years abweraso after 5 years ndiye tikhalirane bwino amalawiwo amasintha MCP pana kunyambitatu mabalatu they are leaking their wounds now mwina tikanapanga pakuti pena too late boma lapita auje muyamba umene clean slate uyo amene ali mkatundu wa boma timalizire pamenepo kabweze kasainire katenge pepala apita muthali kakulumbira sabata ino uona kiyama ukapanda chibwana kodi munapemphera munapemphera anthu amanena kuti kodi banda apemphera kumene kucha ndimona ngati malizire pamenepo mutapemphera kudabwera kuti mozi mwatu ankhani atipempherere ndanga mazemba ndenana ati banda pempherani munachita kwauza banda pempherani yanakasa anthu amaona ngati kuti mwina kunachoka sometimes kanafusa kodi why is brand doing this ndakuti kangati iyayi koma palibe china chilichonse zimene zili kusogolo kuti tione alimosi but for now ngati kusogonga itike zina utenga wabwino that's a good note utenga wabwino ndimalize musambereza utenga wabwino sundichititsa manyazi amen ndipo ine ndinobadwa mwatsopano ndipo zapitirira kupemphera ndipo kupemphera pansonkhano pamaliro sindingachite manyazi ngati kukakhale zina kusogolo apereka ndambuyo wacha kuyanda kapemphera tisire pamene tisire
pamene kwani madziwa ndine Brian Banda awa ndi andevu zamwayi awa ndi alembi ife tidabadwanso matsopano ndipo sitichita manyazi ndi Khristu and that I say that without any fear of a contradiction uthenga wabwino sundichititsa manyazi tidzapemphera paliponse. Wishing you the very best of the evening and goodbye. Here at Sally's Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Power Bank, a ThinkPad E4 laptop 8 with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Sally's Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sally's Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sally's Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.